ណាបបព្រះមហាថែដល់ចម្រើននៅក្នុងសំណួរទី76នេះគឺព្រះមហាបរោះព្រះអង្គបានសោយរាជ្យសម្បត្តិណាតទៅពី8ដានោះគឺនៅក្នុងព្រះជន្មដល់6ឆ្នាំគឺព្រះអង្គទ្រង់ឡើងគ្រងរាជ្យនៅថ្ងៃសៅរ៍ពេញបូរមីខែអាសាឍឆ្នាំឆ្លូវគឺមុនពុទ្ធសករាជ42ឆ្នាំហើយមានព្រះនាងពំពាយសោទរីឬក៏យើងហៅថាយសោទរី ក៏បានយើងហៅថាព្រះនាងពំពាក៏បានដែលជារាជធិតាននៃព្រះបាទសពពុទ្ធនៅក្នុងក្រុងទេវតហៈដែលប្រសូតអំពីព្រះនាងអមិតាដែលជាព្រះកណិតភិគិនីនៃព្រះបាទសទ្ធោទនៈនឹងគឺកើតជាមួយគ្នាដំណើរគ្នានឹងព្រះបរមពុរិស័ទព្រះនាងនឹងឯងក៏មកបានជាព្រះអគ្គមហេសីនៃព្រះបរមពុរិស័ទនឹងឯងគណាសូមព្រះមហាថែនិមន្តជ្រាបសាធុ សាធុព្រះអនុថែអញ្ចឹងនៅក្នុងសំណួរទី79នេះហើយនឹងចម្លើយទី79នេះគឺតេតិនតនឹងបជនអវសាក្នុងការឡើងគ្រងរាជសម្បត្តិព្រមទាំងអគ្គមហេសីរបស់ព្រះអង្គគឺព្រះនាងពំពាអញ្ចឹងហើយបានយល់បានជ្រាបនៅក្នុងចំណុចនេះហើយក៏ ដោយសារពេលវេលារបស់យើងគឺមានកំណត់ត្រឹមមួយម៉ោងដូច្នេះខ្ញុំកណាអាត្មាភាពក៏សូមបញ្ចប់នៅក្នុងវគ្គនេះដែលនៅត្រឹមសំណួរទី76ហើយនឹងបន្តនៅសំណួរទី80បន្តនៅខ្សែអាត់វីដេអូខាងក្រោយទៀតដូច្នេះហើយសូមអធិស្ឋានអភ័យទោសចំពោះលោកអ្នកសពបុរសបណ្ឌិតពហុសោតអ្នកបានទស្សនានិងស្ដាប់នៅការសួរឆ្លើយតេតិនរឿងប្រស្នាពុទ្ធប្រវត្តិ ដែលជារឿងរ៉ាវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់នេះយើងក្រែងលោកមានចំណុចណាឆក់ល្វែងមិនសមគួរមិនកប់បីសេចក្តីណាមួយសូមអស់លោកសពរស់មេត្តាខន្តីអភ័យទោសដូច្នេះហើយនៅក្នុងធម្មទានរយៈពេលមួយម៉ោងប៉ុណ្ណេះក៏បានជាប្រយោជន៍បានជាបុណ្យកុសលដល់អស់លោកសពរស់ប្រុសស្រីទាំងអស់គ្រប់គ្នាទាំងក្នុងប្រទេសទាំងក្រៅប្រទេសផងដែរសូមអនុមោទនាខ្ញុំកណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងសូម ចម្រើនពលីអ្នកមត្ថុរតនតយសៈខ្ញុំព្រះករុណាទាំងពីព្រះអង្គសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបត្រៃរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសពសពកាលទាំងពួងសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជទាំងពីគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងព្រះមន្ត្រីសង្ឃប្រជាគណៈប្រធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរព នឹងដោយសេចក្តីកោតក្រែងពីខ្ញុំព្រះករុណាសូមចម្រើនពរចំពោះអស់លោកសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានិងស្ដាប់នៅធម្មទេសនាបច្ឆាវិសេចនីតេតិនរឿងពុទ្ធប្រវត្តិគឺដំណើររឿងរ៉ាវរបស់ព្រះពុទ្ធអង្គជាអង្គម្ចាស់នៅក្នុងវគ្គមុនគឺដល់សំណួរទី79 ដូច្នេះនៅក្នុងវគ្គនេះគឺបន្តសំណួរទី80ដែលរឿងរ៉ាវតកតងនៅក្នុងការចេញសាងពភ្នោះរបស់ព្រះបរមសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់នៃយើងនៅក្នុងសំណួរទី80នេះព្រះអនុថែដ៏មានអាយុព្រះកន្ថរចនាចារពីពណ៌នីអំពីការសោយកម្មសុខរបស់ព្រះមហាបុរសថាជាការអស្ចារណាស់ តើដើម្បីប្រាថ្នាប្រយោជន៍ដោយមដេចទៅបានពលពីពលនីតេតងរឿងរ៉ាវក្នុងការមកសុកនឹងថាជាការអស្ចារណាស់នោះអញ្ចឹងសូមព្រះអនុថែមេត្តាវិសេចនីសេចក្តីនេះតាមកាលគួរបបិទ្ធព្រះមហាថែដោយចម្រើនតេតងជាមួយចំណុចនេះគឺដើម្បីនឹងសម្ដែងឲ្យឃើញថា សំបីតែព្រះអង្គដែលបានទទួលនៅសេចក្តីសុខដូច្នេះគឺព្រះអង្គទ្រង់រស់នៅតាំងពីព្រះអង្គប្រសូតចាកឧត្តររបស់ពមេដារបស់ព្រះអង្គមកព្រះអង្គគង់ជាសុខសោយសម្បត្តិជាសុខយ៉ាងអស្ចារ្យនៅក្នុងប្រាសាទទទួលបានការផ្គត់ផ្គង់ទំនុកបម្រុងទាំង ព្រះកយ៉ាទាំងការថែទាំរស់នៅក្នុងប្រាសាទមានស្រីស្នំសំប្រការរំជ្រៀងបម្រើព្រះអង្គទឹកក្តៅទឹកត្រជាក់គ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់
ដែលមនុស្សគ្រប់រូបតែងតែរាប់អានតែងតែប្រកាន់ថាជារបស់ល្អជារបស់ដ៏អស្ចារ្យក្រៃលែងដែលផ្ដល់ធ្វើឲ្យកំណើតមនុស្សយើងនឹងបាននៅសេចក្តីសុខប៉ុណ្ណឹងហើយក៏ព្រះបរមពុរិស័ទជាម្ចាស់នៃយើងព្រះអង្គអាចលះបង់ចោលបានដោយពុំមាននៅសេចក្តីស្នោះ Allah alai chuop chompea nou knong sekdai trek o chompuo avai dael pro ang ban saoy mao nou te ban chuop mao nou te keu tha pro ang leah bang doy patay daich salah prom teang dambei nang thveu oy bukol dae mien nou sekdai savang nou knong kam sok sambat thana keu kam sok sambat nang samdau te leu sekdai sok trek o rich riey doy ka ban saoy riech sambat doy miền say nam sam bạc ca miền mà hai say lọ miền cái da lọ sầm rạp sao chết đầm đã miền dịch đây tốt còn ba còn vài giờ vậy tê tê chẳng mình nuôi dưỡng cứ chán tái chọp chầm pè chán tới lông chán tái sờ văng được con cam mà sọc nô nâng mà giang vinh tiết cứ sờ xa cam mà sọc nô ấy thái chia rồi bọc luôn chia rồi bọc để cua đo dịch đây tre o nè chẳng ព្រះបរមពុរិស័ទគឺព្រះអង្គកើតនៅសេចក្តីនឿយណាយឃើញទេអំបាសូមបីតែការរស់នៅដោយមានសេចក្តីសុខប៉ុណ្ណឹងហើយប៉ុន្តែព្រះអង្គកើតនៅសេចក្តីនឿយណាយសេចក្តីធុញទ្រាន់ណាដោយអាស្រ័យហេតុលើកយកនៅប្រសាសន៍ស្ដាមកប្រៀបធៀបគណៈដើម្បីធ្វើឲ្យមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងមាននៅសេចក្តីប្រៀបធៀបថាការបានសោយសម្បត្តិជាស្ដេចការរស់នៅជាសុខ អំបាសូមបីតែព្រះមហាបរោះយើងហើយក៏ព្រះអង្គអាចលះបង់បានចឹងយើងទាំងអស់គ្នានេះក៏អាចនឹងលះបង់ព្រោះសម្បត្តិរបស់យើងទាំងអស់គ្នាមិនបានស្មើនឹងព្រះអង្គទេចឹងព្រះអង្គច្រើនហើយសុខហើយនៅតែព្រះអង្គលះបង់ដោយមិនមានជាប់ជំពាក់មិនមានសេចក្តីអាល័យចឹងធ្វើឲ្យបុគ្គលអ្នកដែលឃើញព្រះអង្គជាគំរូជាឧបមាហ្នឹងកើតនៅសទ្ធាជ្រះថ្លាចំពោះព្រះអង្គ ណាថាព្រះអង្គពិតជាលះបង់បានព្រះអង្គពិតជាមិនជាប់ជំពាក់មិនស្នោះអាឡោះអាឡ័យចំពោះការមកសក់នឹងទេមានការយល់ឃើញតាមហេតុតាមសេចក្តីពិតយ៉ាងហ្នឹងអាចនឹងឲ្យសម្រេចនៅគុណធម៌តាមសមគួរដល់សេចក្តីប្រតិបត្តិរបស់ខ្លួនដែលពេលដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងហើយចូលទៅគោរពប្រតិបត្តិតាមព្រះអង្គនឹងឯងណាសូមព្រះមហាថាយព្រះអង្គនិមន្តជ្រាបសាធុ សាធុនេះគឺជាចម្លើយនៅក្នុងសំណួរទី80ដែលព្រះអនុថែបានបរិយាយបញ្ជាក់រៀបរាប់នៅក្នុងចំណុចដែលព្រះកន្ធរចនាចារលោកបានពោលសរសើរអំពីកាមសុខនៅក្នុងសំណួរទី61ហេតុអ្វីបានជាព្រះសាស្តាលោកមិនវង្វេងងប់នៅក្នុងកាមសុខបែរទៅជាព្រះអង្គនឹង ត្រេកត្រអាលរីករាយសប្បាយនៅក្នុងការចែងចាក់កាមទៅវិញហើយព្រះអង្គបែរទៅជាធុញទ្រាន់នៅក្នុងកាមសុខទៅវិញតើមានមូលហេតុអ្វីខ្លះសូមព្រះអនុថែមេត្តាវិស័យជានីបាទពិតព្រះមហាថែដោយចម្រើនតាមធម្មតាកាមសុខកាមសុខគឺសេចក្តីសុខនៅក្នុងកាមគុណនេះជារបស់ដែលមហាជនមនុស្សម្នាគ្រប់រូប ត្រូវតែស្រឡាញ់ត្រូវតែចង់បានប្រាថ្នាគ្រប់គ្រប់គ្នាទាំងអស់បណ្ដាជនជាច្រើនដែលនៅជាបុត្រជនគឺតែងតែត្រេះរិះតែងតែសរសើរថាកាមសុខនេះគឺជារបស់ល្អជារបស់គួរដល់ការរីករាយគួរឲ្យប្រាថ្នាគួរឲ្យចង់បានណាស់ណានឹងចំពោះបុត្រជនណាតែងតែត្រេះរិះបែបនេះប៉ុន្តែចំណែកលោកអ្នកដែលមាននៅបញ្ញាជ្រាលជ្រៅ ត្រេះរិះពិចារណាទៅហើយក៏បានឃើញតាមសេចក្តីពិតរបស់ធម្មតាណាសេចក្តីពិតរបស់ធម្មតាឬក៏សេចក្តីពិតរបស់ធម្មជាតិដែលជាមិនផុតអំពីធម្មតាធម្មតានឹងទេគឺលោកតែងតែបង្អាប់បន្តកំណត់ទុកស្រេចមកហើយថាសភាវៈទាំងពួងក៏រមែងមានជាគូជាគូគ្នាណាដូចជាមានក្តៅហើយត្រូវមានត្រជាក់ជាគ្រឿងកែ ជាដើមមានសុខតែងតែមានទុក្ខអញ្ចឹងគឺលោកអ្នកមានបញ្ញាហ្នឹងតែងតែគិតអញ្ចឹងអញ្ចឹងព្រះបរមពុរិស័ទលោកពិចារណាថាការរស់នៅជាមួយនឹងការមកសុខហ្នឹងក៏រមែងជួបនៅសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងដូចគ្នាព្រោះហេតុនោះ
cao bà tì nam miền sóc tì nô co rồi mấy miền túc nâu li lòng chìm mùi khi nên đang phong đài nên anh chìa thom mà đá đài cầm nọt túc mộc màu chân hạt đôi chân ác ca đài nâng bàn đăng nâu ở vây đài chìa túc có trâu ở sài bàn tử tua sẽ cái đây sóc giang bình lên ruôi mò bì môn mà hai đài cái này bà mà hà bò rò đài nâng chìa bàn thà ca mà sóc cư chìa túc ní cập rô tay bà ông thuộc sau ca mà sóc nâng bò rì bò bình lên ruôi mà hai cứ nấu khăn ông ở viên đại bảo ông nấu khăn ông phết chia khởi rìa viết là sau rì chì sạch đại khởi rìa viết sạch sầm bạc nó cứ buộc bà nhiệt để vông rồi bảo bảo ông nâng miên sẽ đây khoa khoai chui áp à, bị ba thai ra xa khôm krong ra xa bảo ông trung đường sạch riêng tàu ná có miên sẽ tự chát băng đầm bay nâng ca biên nâu sầm phó xem xem miên tăng bảo sát bay khăn ông sầm rạp bảo ông cung nâu chỉ tì ở sài xóm cua đo sẽ cái đây sập bãi nó khăn ông rớt đầu tầng bầy ca đại bà ông miên phải chôn lửa mồm nâng miên bà chia dìa bàn hái bà vô ri chở bay đá co bình chun tút ai tờ xóm phần niêng phâm bia dạ sao thở ria đai chia thị đá nây bà bạc krong tê vẹ tờ hạ một xóm cung ai bàn tàu chia bà ri chia rồi bà bà mạ bà rò đò ráp đo bằng ca bàn bốt mùi bà ông chung mô thà ri hôl bềm ha bỏ rác bán soi cam mà sóc thằng on đi bo để bo đôi chân này mà hơi từ bỏ ông bán chia tờ tam xịt cái đây cao tận rồi bỏ thom mà đa thả khăn ca đây bỏ ông trông soi đi mau tăng pi bỏ sâu mau nắng có miên đâu xịt cái đây tục mộc sổ bông sổ bo mộc lộc lâm chỉ mùi khnề nặng đài tiếp thơ ai bỏ ông miên đâu bờ tây nơi nai thôn tròn bằng to bằng áp nấu cam mà sọc đi cái này nấu khăn ông cam mà sọc nắng tha mình men chia sọc bật bật cát mình men chia sọc đặt cài lên tới pru khăn ông nắng cứ nấu miên sẽ cái đây tục nắng mộc lì làm khnề cái này nhom cả na cho rúm miên bảm man bảm nay sôm bảm hà thái bảo ông này môn chia đẹp sa thục của bảy na chia đẹp hơi bảy hà nội thái nhom cả na mình bàn bàn thay bảy tiệt tế cứ nâng bằng to nó sụm nu ti bảy sáu pi thả tớ bảm hà bờ rò rồi bỏ dưỡng bà ông trung khơi nhờ vậy khá từ bàn bà ông dưỡng tranh tựa sang bà chìa là xong bì xoay trên đây sẽ cái đây nè cái này nó khá nông chùm lại tì bà sạp bì nế cứ bà ông trung môn nâng tranh búa bà ông trung bàn tốt khơi nâu tê vật tu tăng buồn cái này đại tì bà đá mô nì mất thoai ai bà bà ông bù đi sản khơi nhờ dưỡng bàn sạc xa bì kháng đàm hái thà bà bày đá bạn ra xa ca phía không còn bèm hà bỏ ra nắng đôi mình ai miên mình nụ chá mình nụ chư mình nụ xa lắp màu kia cách màu khá bài bỏ ông mình ai bèm hà bỏ ra khơi tới bố khách bỏ ông nắng trông khơi hỏi người này thôn tròn đằng chá chư xa lắp nâng ánh hay chết là được nông phê đẹp bố bỏ ông chênh tự bố tử là chẳng nông nông thang ai muối cứ bê đài bỏ ông phải chôn bàn mà phê bẩm buôn bèm hà xá cứ bỏ ông trông chênh tờ tờ xuân chứ mùi nâng nê chăn mà tớ có bỏ ông bán khơi nấu tê vật tu tầng buồn cứ mà nô chá mà nô chứ mà nô xa lắp hãy nâng phết nạ bùa cái này đá chỉ hát vơ ai bàm hà bỏ rõ bỏ ông xâm rạch bà tây tha nâng chênh tờ bùa cái này xông bàm hà thái bỏ ông này môn trìa xà thụ bà hà nụ thay chẳng đòi hát đài bỏ ông khơi tê vật tu tầng buồn chúng được không sủng đua bảy sập bấy bọn to được tiết tha tớ bờ ông khơi tê và tu chẳng buồn nút khơi là tì nà hỡi nè na nè nỉ mật vài tớ ca khơi tê và tu chẳng buồn nút khơi mà đong chẳng buồn rồi có khơi được biệt nà khla xong bờ hà nội thái mê ta về sài chân đi bờ bất bờ hà thái đòi chấm rán nhịn nhôm bớt bò để sạt tầng lái chấm nói nấy cứ bê để bỏ ông trông tàu tốt khơi tê và tu tổng buồn nó cứ khơi nửa khăn ông ổt xiên cứ tì cả xa rồi bỏ bè bà rong bồ thì sát nâng tay mà đòn đại tê và tu nó cứ sợ thiê viết tê và đá màu này mất vài cái này hãy có mình men khơi mà đòn cụp tê và tu tổng buồn nó tê cứ cần lòng tớ buồn khai tớ khơi tê và tu mùi mình này thả bỏ ông tớ lực tì mùi tớ tớ khơi mà nó chà nè cần lòng tớ buồn khai tiết bà ông trông tờ tốt lực tỷ bí cứ bà ông khơi mà nụ trừ còn lòng tờ bàn buồn khai tiết bà ông tớ trông tờ khơi nấu mà nụ sạp
nè buôn khai tiết cứ bỏ ăn khơi mà phê nè buôn chấn bỏ ăn trong riêng tư rồi hốt đó tư buôn đòn cái này để bàn khơi nâng hay buôn khai mà đòn buôn khai mà đòn hay đài nè này mật thoại bỏ ăn tư khơi nó cứ sụt thiê viết tê và đà nâng ai đài màu này mật thoại cực tầng buôn lực cái này đầm bay ai bà rộng bồ đi sát đăng bàn khơi hay có chia bỏ bà hát để nôm ai bỏ ăn trong xâm rạch bà tây tư buôn nâng ai cái này xông ở bà côn xa thục chẳng bàn đây thà buồn nắng cứ toàn tạo buồn khai bàn khơi mà đòn tiệt khơi xem xem khỉa nó không dùng nô thì bài sử buồn thả tớ cho tê và tu bổ man chỉ hai đôi bà ông nuôi nái chạ ca mà sọc hỡi bổ man đây chỉ hai đôi bà ông nắng chè thà nó không cá sang bổ nô xong mà nụ thái mê ta với sài chân nìa bà bất bà mạ thái xin bà anh bò nhôm nhiệt chỉ bốt bò đi sát tầng lái không chúng nam tê vật tụt tầng buôn đại sự thiêu vi tê phật đa màu này mật phai nốt cứ tê vật tụt bay thẳng đầm chỉ hát phơi ơi bảo ông nơi này để bảo ông khơi mà nô cha là thoa mật đa cha cứ chia vây để miền sập hiệp trôm tr- miền sập hiệp cầm kia sọ cơ non cao đa rồi nhì rồi nhòa là chỉ hát phơi ơi bảo ông nơi này nó bé để bảo ông khơi lược tỉ mùi lực tỷ pí cứ khơi mà nô trừ đây sai nửa nia đòi hôm nay nay chừng ngứ các chia sẻ cái đây tục một biệt biên đòi riêng đòi sợi dây rẽ riêng cài rồi bỏ mà nô nô ái thơ áo bè bỏ ra mà bồ để sạt đang bỏ ăn cá nấu sẽ cái đây nuôi nai nấu khăn nóng hiệp chia chừng ngứ năng ai là bỏ ăn có cá sẽ cái đây nuôi nai chỉ lực tỷ pí lực tỷ bấy cứ khơi mà nô sập cái này đòi sự thiêu viết tây bà nắng mau này mất chia mình nô slap miền riêng cai hàm pong mà miền po khiêu miền đầu tật mình sa tật ở sọp hồ chân mau một pi thiêu viết trang vùng buôn là miền rùm cầm nu cái lại kha tiện nắng rồi hốt đó mình mất tôi chỉ sạch ai nắng mở chắc sa sọp nắng đạch và viên và tăng nắng pi bên đây đại mơ tàu hai cú ở khai rồi à hai cú ở cát nâu sẽ cái đây nuôi nai thôn tròn chúng pua rụp cài năng chi phần bể nàng chẳng cha chư sạp năng ảnh chi hết vừa ai bỏ ăn cát nấu sạch đây người này đây lái chúng pua tê vừa tu tị buôn cứ phê nè bua nè phê nè bua đấy cứ bỏ ăn trong tàu chỉ lượng tị buôn khơi sạm mà nặng nì môn căn bận ở ba miền ân tri sùng ruộng đòi lọ miền đầm na đòi bờ phây chi nè bờ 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 mà chạ để dạ thọ tàu trong nấu sầm bột cao sai giờ phò tớ có bỏ ăn cao nấu sạch đây chỉ là thà tớ bỏ ăn cầm nát nấu không chết thà miên tại phê nè bu này tê tớ ai kịch phật ẩm pi cha ẩm pi chư ẩm pi slap hay chấm nói nâng miên ca su chay cái này chấm môi nâng nia chan làm mát nâng thở tiệt nè miên cái lại khá nâng cái lược lang thà bỏ ăn nâng su tớ nia chan làm mát phù bỏ ăn ắt score cha ắt score chư ắt score slap tê hay bỏ ăn su à mà đang thả tao bỏ ông đừng cha đừng chư đừng sập đừng đài rư cả ọt là hay à mà đang có tu bệ bồng bồ đề sát thả tèng bỏ ông mà cha tèng khi nhau mà cha tèng phẩm biệt đa tèng phẩm bảy đa tèng phẩm biệt đa chỉnh trăm tèng bong phổ như từ vong san từ vong mà nôm nia từng ọt đừng cha đừng chư đừng sập đôi khi này là chẳng có cá nấu sạch đây chỉ là thán ở khôn ông phết là bùa tê bị pro tài miên ca miền tây ca cho sang phố của Phật Pram để chạy để giải thoát đầm bấy kích ở phốt ẩm pí chạm pí chư pí sạp nặng bàn là nặng ai chẳng đâu pí để bỏ ăn bàn khơi đâu tê và tu tì buồn nặng ai chỉ hết thôi ơi bỏ ăn miền đâu sẽ cái đây chỉ là tháp pin chất nặng phết chỉ bắp và chất nặng hái bỏ ăn có sầm rạch và tới chân tự buồn là sôm châu ruộng và nắng sôm Pram Hà Thái này môn chư đi xà thục chẳng nực nồng sẽ cái đây ní đại bệ hạ nội thái ban bệ trẻ mõ cứ ở vậy đại thưa ở cả tranh sang của phụ nữ nâng cứ đào khơi nâu phết chỉ pháp bệ chết hay tạm bệ tới chan làm mát nâng khuyên tàu ban che đăng vô lấy tê đời xa tê và đá nâng nẹt mõ chôn bẩn vô pháp tiệt tới ban thưa ở căn tại chỗ bạc thay một tiết chúng phu cả miền bồng non tranh trả cam đầm bấy svai tờ rốc nơi một cái thuốc nông ca sang pháp bệ chia nội ảnh sầm nuốt tí bảy sập pram bèm ha bồ ra rồi bỏ dướng bồ ông chênh sang bồ phnu tớ bồ ông chênh sang bồ phnu nó không bồ chuôn bồ mán hỡi nó không khai ná ngày ná chân nằm nà hỡi
hay bờ nị dây bị pê lìa bánh ta pê nà đấy thọ nà đấy đại bệ bà rồng mà sam put dướng cả bà ông nói chuyện bồ đề sát chênh sang bậc nua sầm niệm muốn về sai chân nia bà bất bệ mà thay đời chấm rán bệ bà rồng bồ đề sát bà ông trung chênh ta sang bậc nua cứ nô con ông bị chôn mà pay bẩm buồn chăn nằm là nô thằng ai bờ hoa bên bồ đề mấy khai sát chăn nằm thọ về lìa bệ cẩn đá triệt là cứ nơi bề để bỏ ông trong bàn mà bị tốt xuân mà về những có bỏ ông trong sầm rạch bật tay tranh tập bua tại mặt đoan cứ nơi bẹ cả đà là triệt nội ai cái nào xong bầm hà thai đến môn chơi đi sạt thục chẳng bỏ ông tranh sang vật nốt vật chốn mà phê vật buồn chăn nằm hồi ngày bỏ hóa bình bỏ được mấy khai à sát nó không đóng chăn nằm thọ này ca tranh sang papa chia được bỏ bỏ ông chẳng ấy bàn dương thừa xà hạ bồ chi nó có bộ rốt từ lư hai đại bệ đồng minh và phía chư ông một cha lốt tranh sang pháp bồ chía ca đại lốt nơi chía bệ sự thoát nô phong đại sum nô ti bát sa phẩm mui ta bệ ông tranh sang bệ phu nô ca nô ri hol cụ ma nâng trung bệ sốt hai rử nâu ta ca tranh sang pháp bồ chía bảo bệ ông nâng ri hol cụ ma đại chỉ bật bảo bệ ông bệ sốt rư còn một toàn bệ sốt tề sầm niệm muốn vì sai chân nia cái này chấm po bảy rì hồn của má cứ bỏ ăn trung bỏ sốt nó không thằng ấy đại bảy hà bỏ ra bỏ ăn trung tranh sang bỏ phun nó ai cứ nấu thằng ấy đại bỏ ăn từ cả sáng nó không ngồi chiến hãy ban khơi nấu từ vật tu thì buôn cứ phết nè bùa bảy rì hồn của má có bỏ sốt nó không thằng ấy nấu ai luôn bảy bảy po đi sát bỏ ăn từ lọ mà vĩnh cứ đào bẹ cần đào là triết từ bỏ ăn trung tranh từ bùa hay không can nó ai cái bị bỏ ăn trong bàn khơi tê vật tu tì buôn cứ phết nè buôn hàng hái bỏ ăn trong tàu châu tàu sông tức là cho tàu sông tức nâu nâng ra hà nào tàu ra hàng ảnh hái mà cung cái này mà cung nâu lơ thmo đa muối sắp tà ca nâu ánh rịch bỏ rõ bàn màu prap bỏ ăn thạp bỏ bật bỏ ăn đòi chùm rán cứ bỏ ai dự bọt bỏ bỏ ăn nâng bỏ sâu thải hai bên nâng cứ bỏ ăn cái bị sông tức hai mà cùng nó cứ bỏ ăn ban sầm rạch bờ tây nó tay mà đòn sầm rạch bờ tây thả tham anh dục nấy nâng tranh được bùa hải còn đây sầm rạch bờ tây thả nâng tranh được bùa liếm mà sự tốt cứ đi bỏ ra nó mà ao tầm năng thá bờ đi cùng ma bờ đi ở ra bỏ bỏ ăn nó bán bỏ sâu hai cứ đi hồ nâng bỏ sâu chả ở tố pi bờ miệt đan đầu ai bỏ sạt ở nó chẳng bỏ ăn còn đằng nó không nông bờ tây thả về ní ai chấm non rồi bỏ tham anh nâng chập đam miền mùi tiệt hời nè chẳng cứ cày pi bỏ ăn tập lọp tập đòn bỏ sạt vén cứ bẹ cả đà riết trái bỏ ăn có tranh tập bùa tại mặt đòn cả nhà đòi môn đằng tranh tập bùa nâng có bỏ ăn cho tàu tàu bè rì hồ đòi bạc thuyền tới khơi bè rì hồ nư chìm môi nâng bình niên pầm pia dạ sao từ riết đại bình niên nâng ánh cục bóng tái do đại công nơ lơ bọt nằng thà tâu ở kia tâu có bài đấy gặp bàn tay khai bàn điên nhẹ tâu khó khăn tầm nào chênh bước có bỏ ông chênh tâu đòi trăm tài liêm bí mọt thuyền bà sát đang ai xong bỏ ông bàm hà thai này môn chơi đi xà thụ xà thụ xà thụ chẳng bàn đây thà khăn ông ca kịch chênh sang của phụ nốt khăn ông ca kịch chìa sách thì hốt có bỏ sốt có khăn ông tầm nào nó ở vấy đấy bỏ ông bàn kịch ơ đuôi chìa sách hay đầy bàn tay dàng ná có à vậy đại chỉ cả lễ bong rồi bỏ về sama samput thay nâng chay sang papa chia có bật ống nâng riêng chay sang papa chia đó đại sum nốt tí bảy sáu phần pi thay tá bật ống chay sang papa chia bật ống cung lơ vậy để chay sang papa chia nâng hai tâm miên đã ná đại chỉ nẹt hai hóm tâu chủ môi nâng bật ống sum niệm môn vi sai chân đề bà bật bệ mà hà thay đo chấm rán khnhom cần ai trong châu ruộng ở chấm nội năng phát thêm to từ tiết để tâm tận năng cả đại bệ phàm bồ đề sát bảo an trung chánh bồ hay năng sâm bồ đề cầu tích trăng đại bảo an bạc thuyền bảo sát tâu nè bảo an bạc thuyền bảo sát tâu năng cứ bẹ cả đa liệt trái về năng phụ sai sanh sam bậc ca đại bồ công phlên đồ đan trái thay bình niên hay năng bồ đề chấp bất tâu năng năng bảo sát năng cứ non khnề sầm ran đệ lụa nè khắc ba tổ trường khắc ba tổ bồng công khnề đòi đại công khnề đòi trường khắc co miền cài năng ai nhờ hốt đòi stơ tai à cạt bên nốt bẹp bồng bồ đi sát bạc thuê bà sa tàu nâng cứ khơi ôp mà bấy đôi chìa miền sạ sọp cầm bông tai nâu
ហើយរនៀលដំណៀសនៅដោកអណែលពេញប្រាសាទធ្វើឲ្យព្រះអង្គកើតសេចក្តីនឿយណាយហើយរឹងរឹតតែជំរុញឲ្យព្រះបរមពោធិសត្វហ្នឹងព្រះអង្គសម្រេចបតីទៅបួសហ្នឹងដោយមិនមានសេចក្តីអឡោះអាឡ័យសូម្បីតែបន្តិចនឹងទៅទៀតគណៈឲ្យព្រះអង្គទ្រង់ចេញទៅបួសនោះគឺព្រះអង្គទ្រង់គង់លើសេះកណ្ដកៈដែលមានដងខ្លួនប្រមាណជា 18 ទៅជាមួយព្រះអង្គហែហោមដំណើរព្រះអង្គក្នុងពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់ចេញពីព្រះនគរនឹងឯងសូមព្រះអង្គប្រាំហាថាយនិមន្តជ្រាបសាធុសាធុព្រះអនុថាយបានបញ្ជាក់រឿងរ៉ាវកាលដែលព្រះបរមពោធិសត្វលោកចេញសាងបព្វជ្ជានៅក្នុងសំណួរទី 88កាលដែលព្រះមហាបុរសលោកចេញផុតពីព្រះនគរទៅ តើបានជួបប្រទេសនឹងអ្នកណាខ្លះដែរឬទេហើយអ្នកនោះបាននិយាយយ៉ាងម៉េចខ្លះចំពោះព្រះបរមពោធិសត្វក្នុងការនោះសូមនិមន្តវិស័យជនីក្នុងការដែលព្រះបរមពោធិសត្វព្រះអង្គទ្រង់ចេញទៅបួសគឺព្រះអង្គបានជួបជាមួយនឹងទេវបុត្រមារទេវបុត្រមារនឹងបានចោះមកអំពីទេវលោកមកស្ថិតនៅឯដរអាកាសហើយក៏និយាយឃាត់ព្រះអង្គថាណែសធាត់អ្នកចូលកុំចេញទៅបួសឡើយ គាត់ព្រះអង្គណាថាចូលអ្នកកុំចេញទៅបួសឲ្យសោះព្រោះនៅតែ 7 ថ្ងៃទៀតទេសម្បត្តិស្ដេចចក្រពត្តនឹងមកដល់អ្នកហើយក្នុងការនោះព្រះបរមពោធិសត្វព្រះអង្គត្រាស់ថាយើងដឹងហើយប៉ុន្តែយើងមិនអឡោះយើងមិនអឡាយយើងមិនស្ដាយទេមាពេលដែលបានឮព្រះមហាបុរសត្រាស់ដូច្នេះក៏ ដឹងថាខាត់ព្រះអង្គបានហើយក៏ជៀសចេញអំពីព្រះអង្គបាត់ទៅណាសូមព្រះអង្គព្រះហាថាយនិមន្តជ្រាបសាធុសាធុអញ្ចឹងបានន័យថាអ្នកដែលជួបហ្នឹងគឺមាតែម្ដងអញ្ចឹងនៅក្នុងសំណួរបន្តទៅទៀតទី 68 ទៅ 69 ថាចុះព្រះអង្គស្ដេចទ្រង់ចេញទៅសាងបព្វជ្ជានោះនៅក្នុងរាត្រីតើការដែលធ្វើដំណើរចេញទៅសាងបព្វជ្ជានោះបើគិតពីនគរវិញកន្លងអស់នគរប៉ុន្មាន ហើយបើគិតអំពីឈ្មោះនោះតើនគរមួយមួយនោះមានឈ្មោះអ្វីហើយបើគិតពីចម្ងាយវិញតើចម្ងាយប៉ុន្មានហើយបើគិតពីទីកន្លែងនោះតើគង់នៅទីកន្លែងណាដែរដែលក្នុងការសាងបព្វជ្ជានោះសូមនិមន្តព្រះអនុថាមេត្តាវិសេចជនីបើពិតព្រះមហាថាដោយចម្រើនក្នុងការដែលព្រះបរមពោធិសត្វចេះជិះសេះកន្ធកៈជាមួយនឹងនាយឆន្នមាត ទៅចេញបួសនីកដារាត្រីនោះគឺព្រះអង្គទ្រង់ជិះសេះហ្នឹងគឺហោះកន្លងនគរ3គឺទី1នគរកបិលផោះទី2នគរសាវត្ថីទី3គឺនគរវេសាលីណានគរទាំង3ហ្នឹងហើយប្រើផ្លូវហ្នឹងអស់រយៈចម្ងាយផ្លូវហ្នឹងចំនួនរហូតដល់ទៅ 30យោជន៍ហើយព្រះអង្គទ្រង់ ឆ្លងស្ទឹងគណៈព្រះអង្គទ្រង់ឆ្លងស្នេហ៍ស្ទឹងអណោមារួចទៅក៏ព្រះអង្គទៅគង់នៅឯត្រើយខាងនីនៃស្ទឹងអណោមារនឹងឯងដែលព្រះអង្គទ្រង់គង់លើពំនុកសាច់ដើម្បីកាត់ប្រកេសាសាងភ្នោះនៅទីនោះឯងសូមព្រះមហាថាយនិមន្តជ្រាបសាធុសាធុអញ្ចឹងព្រះបរមពោធិសត្វលោកកន្លងអស់នគរ3កបិលពោះនឹង សាវត្ថីព្រមទាំងវេសាលីផងដែរគិតទៅចម្ងាយដល់ទៅ30យោជន៍ឯដែលកន្លែងដែលព្រះអង្គទ្រង់ទៅគង់នោះគឺឆ្នេរស្ទឹងអណោមាណៅឯត្រើយម្ខាងទៀតខ្លាច់គេលោមានព្រះរាជវង្សឬក៏មានអ្នកណាតាមទៅអីចឹងទៅរឿងរ៉ាវហ្នឹងមានសេចក្តីពុស្ដាបន្ថែមទៅទៀតប៉ុន្តែនៅក្នុងសេចក្តីនេះខ្ញុំណាស់ថាភាពទាំងពីរព្រះអង្គលើកឡើងនៅសំណួរនឹងចម្លើយបន្តទៅទៀត នៅក្នុងសំណួរទី90សេះដែលឈ្មោះថាកន្ធកៈដែលជូនដំណើរព្រះអង្គយាងទៅបព្វជ្ជានោះតើសេះនោះក្រោយពេលដែលស្លាប់ទៅហើយសេះនោះបានទៅកើតនៅទីណាហើយមានឈ្មោះអ្វីដែរសូមនិមន្តវិស័យជនី